mem, mo prezant mwa, Selvin Ramalingan, propriyeter di restoran Kot Mare, Kot Mame Ramalingan. Nou sitie a Terre Rouge. Bon, listwar, se li koumanse apartir mo per, mo papa, se feu Soupou Kandasamy Ramalingan, kot li ti ena enn bar, enn snack bar ki sitie a Pointe Sable. Alalong, nou trouve ki lalkol pe detrir bann zenn, nou anvi arete ar snack, nou konsantre plis lor manze. Nou profit lokazion pou swazir le tradisionel Tamil food. Manze, nou servi le fey banann natirel, kouma nou dir sa, vare ilei. Ena so bann rezon kifer nou manz lor fey banann natirel. Dezieman, nou fer nou prop panakon, nou prop zepis, nou masala, noumem nou kraze, nou fer nou sagou. La, aktielman, sa fer anviron 7 an. Nou ena enn bon team, bann bon eleman, e pou zordi, enn sikse. Se apartir mo madam, Levna Ramalingam, se limem ki kwi tou bann manze, ek sa bann travayer la ki deryer sa sikse la. Espesialite, nou kapav dir nou profesionel dan arusuvey. Arusuvey vedir set kari tamil. Kan nou dir set kari tamil, ou bizin donn set kari tamil konple. Nou gagn so banann rape, so ariko tann, so zak, so ziromon, so pomdeter, so dal brinzel, so gagn so rason, ou pacheri konkonm, ou gagn so asiar piman, ou gagn so payasam, so sagou aplon, li inkli. Nou panakon, nou ena nou soukou, nou elaiti, nou ena set kalite fri dedan. Dimoun ki'nn bwar, zot kone. Aster lot, nou dir virundhu. Kari virundhu, se kari bouk, servi dan bann resepsion maryaz tamil. An prinsip, kan nou dir virundhu, virundhu vedir parti. An tamil, virundhu vedir parti. Ou kapav fer virundhu ar manze vezetarien, ou kapav fer virundhu avek kari bouk, ou kapav fer virundhu avek labwason, apel sa madhu virundhu. Sa, se enn manze, ou servi labwason tou, ant kamarad, ou apel li madhu virundhu. Mo felisit boukou bann zenn ki pe rant dan biznes, sirtou bann manze tradisionel. E zot bizin pran pasians, fer li bien, fer li profesionel, parski mwa, mo ena 57 an, mo pa kone konbien tan mo pou la, pou kapav promot le manze tradisionel. Mo pe konsiantiz zot, rant dan sa bann biznes la. Si zot bizin ransegnman, zot bizin explikasion, pa gagn traka, kontakte Mame Ramalingam. Mo pou ed zot, mo pou donn zot lide ki zot bizin fer. Nou pe expect pou nou al ouver enn lot restoran pli gran. Nou pe fer swa, nou pe anvi bann lesid gagn lasans, li petet li pou kapav dan Bagatelle oubien dan Tribeca, nou pa ankor finaliz nanye, sa li dan lame Die. E la nou koz la lor restoran, si nou vinn enn tigit lor snack. Nou ena enn snack ki nou ouver 100 met avek nou restoran tradisionel, snack Chris and Ravi Ramalingam Snack. Chris and Ravi, se mo de garson, zot pa dan Moris, nou ena trwa zanfan, de a lexteryer e touzour dan lakwizinn, gastronomi franse, gradie dan lakwizinn Escoffier a Saint-Pierre. Se relev de demin. Si demin apre 15 an, 20 an, zot vini, mo sir ki mo pou ena de bon eleman, Chris and Ravi. E mo ena mo tifi osi ki apel Danisha. Li isi debriyar, sak dimoun ena zot metie, li, li kwafez. Nou spesialite snack, se nou fer minn frir, minn bwi, e nou ena diri frir, bouyon krab, boulet, nou ena alim. Pou mwa, li enn fierte si mo'nn ouver enn snack sinwa. Ou kone ki rezon si mo'nn fer sa snack la? Rezon se mo inport mo rit pou mo restoran, pou snack, depi Rodrig. Nou paviyon ena kat kouler, rouz, ble, zonn, ver. Restoran Kot Mame, restoran li ouver pou tou kominote. Ou vinn kot mwa, pou tann tamil, tann sega, tann hindi. Avan mo termine, e kouma nou kone ki nou anplin karem Kavedi, e mo swet tou bann devo ki pe lev Kavedi, Thaipusam Kavadi, ki Kadavul Muruga Peruman donn zot so varam, so asirvadam, so benediksion. Donn zot kouraz sirtou, ek sa saler ki pou ena lezour Kavadi, mo dir zot bon kouraz. E mo remersie tou mo bann klian, mo bann fami, e zot tou ki'nn soutenir mwa pou mo biznes. Mo dir zot enn gran mersi. Mo invit zot vinn gout nou manze, selman fer rezervasion. Mo pe invit zot pa vinn koumsa mem, parski mo dir ou fwa, si ou vini, ou pou res deor pou atann. Mo pou sagrin kan ou pe ale, telefone, fer ou rezervasion, parski kot Mame toulezour li full, li pou fer tou seki nou kapav fer pou zot gagn bon manze, tou pas bien, sa selebrasion Thaipusam Kavadi. Mersi. மிக்க நன்றி. வணக்கம்.